Komisaun C parlamentár prepara ona ajenda atu simu proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, hodi halo análiza no panorama ba orsamentál nian. Iha tersa-feira loron 1 fulan Outubru ne'e, governu liuhusi Ministériu Finansas submete ona proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 nian ba Parlamentu Nasionál. Liga ho proposta OJE ne'e, Prezidente Parlamentu Nasionál sei baixa iha Komisaun C iha semana oin mai atu halo análiza ba dokumentu orsamentál, inklui halo panorama orsamentál. Prezidente Komisaun C, Cedelizia Faria dos Santos, rekoñese proposta orsamentu tinan 2025 nian tama ona iha Komisaun C, no komisaun sei halo kalendáriu atu halo audiénsia ho liña ministeriál sira kona-ba proposta orsamentu ne'e. Ko'alia kona-ba Parlamentu ne'ebé ona simu ona orsamentu PPL, Orsamentu Jerál Estadu ba 2025 nian. Tuir lei ne'e, governu kumpre liu ona lei, tanba lei ne'e hatete katak dia 1 de outubro governu tenke submete orsamentu mai Parlamentu Nasionál i governu submete duni. Agora ami komisaun, ohin ami komesa haree ona preparasaun ba ami-nia ajenda iha diskusaun, audiénsia mai iha. Ami sei hein lai, baibain, depois Parlamentu, Prezidente sei baixa mai komisaun, baibain sei liuhusi plenária. Nia aprofunda, proposta orsamentu ne'e tama ho pedidu kategoria normál, tanba ne'e komisaun presiza loron 45 hodi aprova iha finál globál. Tuir Lei Enkuadramentu Orsamentál no Jestaun Finanseira Públika katak, iha loron 1 fulan Outubru, governu tenke hato'o OJE 2025 ba Parlamentu ho montante biliaun 2.6, hodi halo diskusaun no aprovasaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.